Pooriisi y'eby'ahanguuto, Lawrence Nuwabiine abaire nabuganaho abakuru kuruga omu kitongore ky'ebyengyenda n'ekya UNRA. Belonging to road construction and the sugar sugar factory, 85 trucks have been involved in road accidents since 20 since yeah from 2018 to 30th January last month 85 trucks and they have killed many people. If you ask the major causes of accidents in Uganda, it will be attributed to human error, and which is right, we all know how we use our roads. Okuruga 2018 okuhitsya omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri n'ebiri, motoka kinaana na itaano za kampuni ezirikukora enguuto hamwe n'ezirikwekorera ebikaijo zikozire butandu kandi abantu baafeerwa amagara gaabo. Why are these accidents many? It's because the vehicles are in a bad condition and also the drivers have become careless. Tubadde n'omukisa okulaba management ya Sugar, Hoima Sugar sorry, nga tubayitiramu ku ebyo bye tuwulidde mu bakulembeze b'ekitundu. Aba babugaineho n'abeebembezi ba kampuni ya Shengli erikukora oruguuto rwa Kabwoya Kyenjojo, eya China Wui erikukora orwa Buhimba Kakumiro, eya China Railway Number Five erikukora orwa Burima Kabwoya, eya China Railway Seventh Group erikukora oruguuto rwa Masindi Buso hamwe na Hoima Kyarusesa otaireho na Siso erikukora orwa Hoima Buriisa Wanseko. Hariho abantu kufa habw'ebiiruka ebi ebirikukora enguudo so twabaza na ba UNRA na ba contractor nyenkya tugenda kubungira harimu na complaints zingi abantu tibabakompasetingire kurungi. Kandi obu okuba otunuliire records abantu abakusinga kufa omu accident basigazi, baana bato abatukunihiramu ebirungi bingi omu maiso nibo abakutufaaho. Ekiragiro kya Pooriisi nikiijaho bwanyima y'abatuura kweteerera enduuru owa mukuru w'eihanga obu yaabaire natongoza enguuto ezi omuri Hoima. Amakuru aga gaashakwa Ambrose Nwagaba Katoto.